Feto nia inan husu rezolve problema ho mane nia inan-aman, maibé la'ós hatán ho di'ak, piór sira rasta fali feto nia inan ho kareta, kuaze metru 50 to'o kane grave no tama ospitál. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa ba jornalista sira, tersa-feira ne'e iha Eskuadra Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Tuir kronolojia, inan ne'ebé sai vítima ne'e, ninia oan-feto kous bebé fulan 7 ona, husi suspeitu nia oan-mane, maibé to'o ohin loron família rua seidauk tuur hamutuk hodi rezolve problema refere. Nune'e, iha loron segunda-feira loraik, loron 28 fulan Jullu ne'e, vítima hasoru malu ho mane nia inan-aman iha loja Busy Plaza Becora, entaun vítima husu sira, bainhira mak rezolve kazu oan sira-nian ne'e. No iha momentu ne'ebá, mane nia inan-aman tuur iha kareta laran mak ko'alia ho vítima, maibé derrepente mane nia inan taka odamatan kareta nian hodi habi tiha vítima nia liman, depois nia la'en halai kareta hodi rasta vítima kuaze kilómetru 50, ne'ebé ikus mai rezulta vítima sofre kane grave iha liman ho ain. Hafoin akontesimentu ne'e, ekipa patrullamentu to'o kedas iha fatin akontesimentu, no lori kedas vítima ba klínika Becora hodi halo tratamentu. Nune'e mós suspeitu na'in-rua feen la'en ne'e, ekipa foti kedas sira lori ba iha Eskuadra Cristo Rei nian, hodi halo identifikasaun no detein oras 72 nia laran, tanba vítima sofre kane grave. Kazu insidente sira ne'ebé mak akontese iha área Becora, iha Busy Plaza Becora nian. Kazu ne'e mosu tanba entre mane ho feto ne'ebé maka hola malu, mane foti isin-rua ba feto kuaze fulan 7. I depois kazu ne'e la rezolve, depois inan-aman sira buka malu para atu rezolve, la konsege, entaun inan-aman sira hasoru malu iha loja Busy Plaza. Depois mane ninia inan-aman mai kompras iha Busy Plaza. Iha momentu ne'ebá, husi labarik feto nia inan mós mai hasoru malu iha ne'ebá. I depois hasoru malu iha ne'ebá, maka husi labarik feto ninia inan husu ba labarik mane ninia inan-aman kona-ba kazu ne'e bainhira mak rezolve tanba sira na'in-rua fó malu isin-rua. Momentu ne'ebá, husi labarik mane ninia inan-aman loke hela odamatan kareta ninian. I depois maka labarik feto nia inan bá husu liman kaer hela iha kareta besik odamatan. I depois maka labarik mane nia inan taka odamatan, habi lezadu ninia liman iha kareta, depois maka ninia katuas-oan dada kareta, halai rasta lezadu ninia, kuaze rasta kuaze metrus 50 hanesan ne'e. Entaun rezulta lezada ninia ain sira-ne'e kanek, liman, husi parte sira-ne'e naklesuk. Entaun depois akontesimentu ida-ne'e, ita-nia patrulla to'o kedas ba iha fatin, para lori ita-nia vítima bá halo tratamentu iha klínika Becora ninian, i depois ita foti kedas suspeitu na'in-rua husi labarik mane nia inan-aman, lori kedas ba iha Cristo Rei, Eskuadra Cristo Rei para halo identifikasaun, prosesu, i ita detein 72 horas. Tanba ita haree kazu ne'e vítima grave tebes. Tanba ne'e agora daudaun prosesu hela, depois ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Suspeitu na'in-rua feen halai iha ona sela detensaun. Ne'e ita bele konsidera katak ne'e asidentes, tanba rezulta vítima ne'ebé maka hetan kane grave. Akontesimentu ne'e iha tuku 7, iha tuku 7 kalan, dia 28, iha oras tuku 7. Portantu, kazu ne'e akontese iha área Becora, iha supermerkadu Busy Plaza, segunda-feira, iha loron 28 fulan Jullu ne'e, mais ou menus iha tuku 7 kalan oras Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.